apa, Mak? Makan, makan. Mata lo kotok. Ini baru gimana nyuci beras nih? Gak ada makanan belum matang. Terus makan apaan? Belum nyarap. Lo kalau lapar mau masak nih, sarden bansos nih. Sana masak nih. Gimana masaknya? Tau menanang gimana masaknya. Sana buruan kalau mau lapar mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masak udah mateng, Neng. Ini lagi. Kagak yang gede, kagak yang kecil. Nggak ngeliat ini abang saya lagi nyuci beras. Mana beras tinggal segini-gininya. Berasnya kegabah mulu. Dikit banget kadang berasnya tinggal segini. Emang apa? Lah emang abang kagak tahu Kagak. beras bansos kita itu disunat. Siapa tahu itu mau menteri. Bener lu? Lah, abang nggak tahu beritanya emang? Kagak. Dia dapat di TV no, lagi rame bet no. Menteri nyunat bansos. Kagak tahu gua. Udah baik kita beli cepet sekarang. Toros temenan tangkap itu dia. Kalau ini barang ini adalah yang awal-awal di pertama pemberian bansos kepada masyarakat. Baik. Dan itu barangnya sekitar nilainya kalau saya cek itu sekitar 206 lah kira-kira gitu. 206.000 Jadi ada isinya. Indomie goreng 10 bungkus itu Baik. saya total 25.000, kecap 8.000, saus 7.000, sarden 8 kaleng 64.000, ini 8 ribuan, minyak 2 liter 22.000, beras 10 kg 80.000. Ini berasnya masih bagus waktu itu. Dan semuanya kalau saya total itu 206.000. Baik. Baik dari yang katanya 300.000. Dari kata 300.000, Ya, oke. terus Baik. yang ini adalah yang terakhir, yang baru November Baik. kemarin. Mas Boyamin, Ini hampir terakhir yang baru November Baik. kemarin. Mas Boyamin, hampir Mas Boyamin bercerita. Beneran. Juga tadi di layar kaca. Wah, kurang ajar lu. Kan Iya. foto apa Masih isi kurang dari ajar nih. bansos ini. Ternyata Nah, itu bos dia. kubus makan ini. Betul, Mas Boyamin yang Mas Kurang Boyamin. ajar lu. Itu yang Awas lu ya. Kurang ajar bener. Bang, lah abang, kenapa itu nggak golok? Kagak diem lu. Lah abang, emang apa ya? Lah apa ya? Apa sih jadi marah-marah? Terakhir yang ini. Bener nih menteri. Oke, ada perbedaan bungkus. Kurang ajar lu. Dan isinya Gua juga berbeda tandain itu. lu. Abang, abang, Itu nyebut hanya bang. di Abang lihat jangan-jangan. Segala abang baik eh bocah. Roti Ini nih menteri kurang ajar nih. Istighfar, istighfar. Terus Dia yang nyurat nih jatah gua nih. Itu susunya Habis jatah gua makan dia nih. Nyebut, nyebut, nyebut. Tadi kan tinggal dua. Jadi marah-marah kaleng. TV. Kurang ajar bener. Gua tandain lu. Diem, abang. Semuanya gua tandain. Iya bocah.